It's your birthday! Whoa, on this day, many years ago, the stars aligned, and you were thrust into this weird anomaly of an existence, and somehow you transformed from a screaming little baby into the baddest, hottest, most savage, most incredible, most beautiful human to walk the face of this earth. So, I just wanted to pop in and tell you that A, I love you, B, I hope you feel all the love in the entire world today, and C, this year is gonna be your best one yet. Anyway, life would not be the same without you in it, and I'm so glad to be here at the same time as you. I love you so much! Happy birthday to you. Happy birthday, Bal. Na yung mag-greet ni mo. Happy birthday lang na. Happy birthday lang now! Say along now! Okay. Whoa! Kat na. Happy birthday! Oh, yeah! Oh, okay! Oh, yeah! Happy birthday kay Siloy, amping for me. Happy birthday, Loy! I wish you more birthdays to come, then good health, then amping permi diha. Keep safe always and pray. Then God bless us all. Happy birthday! Hi Siloy, happy birthday. I wish you more birthdays to come and of course good health diha sa Taiwan pag amping pirmi and manghinaot ko nga iniguli nimo imo nang anakan si Erica. Hey, excited sa inyong wedding. Once again, happy birthday and God bless you always. Be Eloy, happy birthday. More blessings to come. More birthdays to celebrate. Amping, ampo per me. Labi na sa trabaho. And then, tagmaminsan na mo. Birthday, Giselo. Kamusta ka? Hindi rin. Happy birthday kay Silo! Bye! Nay, wag din. Nay, Asa ko ba ang misulti din mo? ikaw. Ano sa mga ulig buhol? Kamusta manihawa ba ka ba ipituhi sa linog? Nana, Mura? bye-bye. Bye! Happy birthday, Kuya Giselo. I love you! Inay lang, happy birthday, Kuya Giselo. I love you! Happy birthday. I love you! Ina. Happy birthday, Kuya Giselo. Miss you! Naamping. Pinababay sa Bye-bye! Ako sabi, kantahin sa happy birthday, be. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! May God ever miss you! Thank you. Ina, happy birthday. Happy birthday! Special shout out day sa ako ang amigo nga naa karon sa Taiwan. Walain kundi si amigo na si Boss Angkol. Boss Angkol, happy birthday ay. Happy birthday ama natong tagay ani. Kuan. Mao pa niyang maingon nimo baylo. Happy birthday. Kung asa mga karon pagpadayon da sa imong pangandoy og salig sa Ginoo pag ampo pirmi nga maayo atong pirming panglawas nga nata diri sa atong gipaignan nga lagyong dapit pa makaagita og saktong income na makahatag ta sa atong pamilya. Mao to baylo ha. Amping, happy birthday. God bless pod sa imong pamilya og sa imong dia. Mao to baylo. Pohon manguli pa ta. Magtagay-tagay pa ta bon. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, bye. Pag-amping na kanunay. Laban kan mong duha ni boss. Hi, Kuya Silo. Happy birthday. You're always on. I hope
blessings to come, and then see you soon. Lise, happy birthday! Unta! Taga amin yung padadaan nga, bisag gamay ra, mag-snap nga rin. Bisag mag-pizza ra. Okay na, mora to. Ikaw. Happy birthday mo na. Lagi happy birthday, kuya. Birthday ang tatagaan pagkabaskog sa lawas sa Ginoo. Morto og happy birthday. Hello, happy birthday, Lo! Inapunta nga ka nang naay dili ka magbag-o o kanang hatagan kag taas nga kinabuhi sa atong Ginoo. Ha? Na napunta nga kanang naay kanang happy ka na. O kanang morato. I love you. Ha? Hello, Doy. Happy birthday to you. Sana tagaan pagkataas sa sumpay ang kinabuhi. Laban lang. Amping diha kanunay sa imong pagbiyahe kada adlaw. Kaon gud yung tarong ni. Kay baw mi nga sige kag suri-suri dia sana all. Once again, happy birthday to you. Ang salamat. Happy na pista, Doy. Usig na pang salad. Sure. Sige. Bye. Tol. Happy birthday. Una sa lahat, thankful ako kay God nga nahilo na ka sa imong work. Tagaan kag madung pisto nga trabaho. Naabot niyong pangandoy. Basta magampo jud, abot jud ni pangandoy. Salamat sa pagsuporta no sa pag-eskwela. Siguro si kanunan nantod sa akin at antod mahuman. Thankful ko kay ikaw akong igsuon. Ako ko pinani mo. Maganon na sa atong pamilya o igsuon. Handa mo tabang. Maduulan jud. Huwag na kailangan. Hanta. Tagan pagkagbaskog sa lawas diya o magamping pirmi o sila mama papa tagan pagbaskog sa lawas kay napo ko gusto mapakita nila po no kaloyan ko sa Ginoo mabot ni panahon maningkamot po ko di po ko masubot o hindi maabot try no di po ko mo try di po may bawa no madyo nang try jud ko para may bawa no kamot or matupad ang pangandoy para na makasukli ko nimo. Kasukli ko ni Jumanong. Na mama, papa. Mao na ang plano po. Tagang pambasag sa lawas o magamping pirmi. God bless. Amping pirmi dia. Nanim-im. Tol, happy birthday. Unta, daghan pang katuigan, maabot sa imong kinabuhi, o tagaan ka sa Ginoo sa kabaskog, kanunay sa imong panglawas. Aron, nakabot pa nimong imong mga pangandoy, amping kanunay diha sa layo. Love kanamo tanan. God bless you. Hoy! Happy birthday! Ingat ka palagi dyan sa trabaho. Sana matapos mo yung kontrata. Ingat palagi. Tsaga lang, matatapos din yan. Yan talagang buhay, mahirap. Happy birthday, Joy. Thank you, ingat lagi. Happy birthday. Silo. Nda. Amping na diya kay nunay kay. Na. Birthday mo ka po mo. Yan na salad diya mga dire. Kaya, happy birthday. Forever. Thank you. Arigato.
birthday. Inaot pa anta, hatagan ka sa mayong panglawas sa imong pagpanarbaho diha sa Taiwan. Og hinaot pa anta, di ka magsawa sa suporta sa kanamong ginikanan. Og buligan ka sa kahistasan nga hatagan pa ka sa mayong panglawas sa uban pang mga katuigan. Og daghang salamat ug happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy